Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws. Ntawm no yog hnub tim 6 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020, kuv yuav muab xov xwm hauv teb chaws Nplog coj tshaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub hais tias tus phab nyaj Covid 2019 ntawm no los txog rau hnub no nws kuj muaj 12 leeg lawm thiab. Yog li ntawd cov thib kuaj 621 leeg, cov tab tom tseem nyob tos kuaj kuj tsis muaj. Cov thib kuaj tsis phov xwab ntawd yog 612 leeg, cov thib kho zoo lawm tsis muaj, cov thib tuag lawm kuj tsis muaj thiab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv neej tsa sawv daws yuav tsum hav xam nyias tus kheej nyob rau tom vaj tom tsev raws li tsab kos lab piaj ntawm nas nyuj las thoj mus tis lawv tau tso los na. Txawm yuav mus rau qhov twg los yuav tsum nco ntsoov thov kom tus tswv zej tswv zos ua daim ntawv yab ncwm koj qhov koj mus hauj lwm ntawd lawv thiaj li yuav cia koj mus. Tsis tas li ntawd koj nyob rau lub xeev twg thiab muaj khuam xiaj thiab muaj tus kab mob no lawm, koj mus lawv yuav tsis pub koj mus thiab. Yuav tsum yog muab ntaub ntawv ci ncas hais tias koj mus rau qhov ntawd tiag tiag no thiab hauj lwm tseem ceeb. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yuav tsum cog siab thooj siab koom ntsws sib pab ua tus phab nyaj no thiaj tsis kis rau peb cov Hmoob na. Nco ntsoov, yog li ntawd leej twg tau hnov lawm pab nias ntiv tes yog tiv tam subscribe kuv, kuv yuav hais txhua txhua zaus ntawm xov xwm tshiab no rau nej sawv daws thiaj tau paub nawb mog.